Hai Matt, apa yang kau dan bayi Matt lakukan? Kau mengajar bayi Matt mengejar mobil yang ngebut? Apa yang salah dengan sirenemu? Oh, tidak. Hampir saja bayi Matt. Matt, kau baik-baik saja? Bagaimana denganmu bayi Matt? Aku pikir kau harus panggil Tom si truk derek dan lihat apa dia bisa bantu. Hai Tom. Hai bayi Tom. Mengisi banmu bayi Tom. Tom, Matt sedang mengajari bayi Matt cara mengejar mobil dan bannya meledak. Dan sirenenya tak bekerja. Bisa kau menolong? Luar biasa. Tom di sini untuk membantu, Matt. Tom akan merawatmu dengan baik. Apa dulu, Tom? Tentu saja. Kau harus perbaiki ban Matt. Ban baru. Matt, kau sekarang punya ban baru. Bayi Matt setuju, Tom? Tom, jangan lupakan sirene Matt. Ini tak bekerja. Ya, kita perlu ganti sirene. Mari lihat apa sirenenya bekerja, Matt. Luar biasa. Apa yang membuat Matt lebih baik, Tom? Inflator ban. Luar biasa. Ide bagus. Kompresor udara internal membantu ban tetap mengembung. Tak ada lagi ban meledak, Matt. Tom, jangan lupa menutup sirenenya. Kita harus pastikan sirenenya aman. Mari dengarkan sirenenya lagi, Matt. Sempurna. Terima kasih banyak, Tom. Pergilah dan kejar bayi Matt. Luar biasa. Selamat bersenang-senang. Dadah semuanya. Sampai jumpa lagi. Wow, bayi Lily, apa kau memenangkan semua permen di pasar malam hari ini?
Tapi bagaimana kau membawa semua itu? Kau harus tinggalkan beberapa permen bayi Lily. Oke. Mari kita cari yang lain. Hah. Apa kau yakin bayi Lily? Itu terlihat sangat berat. Baik saja semuanya bayi Lily. Kau memedulikan permenmu itu pastinya. Oh, tidak. Kau merusak tendamu. Oh, jangan menangis bayi Lily. Kau tahu, aku yakin Tom bisa memperbaikimu dalam sekejap. Haruskah aku cari Tom untukmu? Hai kawan, kami punya masalah. Bayi Lily sedang berusaha membawa ember besar penuh permen, dan dia merusak tandanya. Kau sangat serakah, bayi Tom. Tapi aku yakin bayi Lily akan berbagi permennya, jika kau bisa membantu. Baiklah, mari kita perbaiki bayi Lily. Ini dia bayi Lily. Tom dan bayi Tom akan memperbaikimu sekarang. Mari fokus bayi Tom. Bagaimana menurutmu, Tom? Bisa kau memperbaikinya? Tanda itu penyok, jadi harus diluruskan dulu. Wow, cepat sekali. Terima kasih, bayi Tom. Kerja bagus. Tapi bagaimana kau mengembalikannya? Kau akan mengelasnya. Rencana yang bagus. Itu akan membuatnya kuat. Sangat manis. Tapi Tom akan melakukannya. Itu mungkin berbahaya. Diam ya, bayi Lily. Obor las panas. Itu lebih keren dari yang baru. Terima kasih atas semuanya. Kau sempurna. Apa itu, bayi Tom? Baik, bayi Lily, kau hampir lupa permenmu. Oh, manis sekali. Kalian boleh simpan permen itu. Terima kasih telah memperbaiki bayi Lily. Dadah semuanya, sampai jumpa lagi. Hai Jeremy, apa kabar? Hai Jeremy, hati-hati. Awas! Oh, Jeremy, kau tidak apa-apa? Aku akan memanggil Tom, si truk derek, untuk memperbaikimu. Tunggu di sini, oke? Tom, hai Tom. Jeremy, si taksi, butuh bantuanmu. Ayo, bergegaslah.
Belok kiri, Tom. Oh, tunggu, Tom. Lampunya merah. Waktunya pergi. Hai Jeremy, Tom sudah tiba. Dia akan menolongmu. Waktunya pergi ke bengkel, Jeremy. Kita sudah tiba di bengkel. Ya, ayo kita mulai. Jadi, bagaimana kita memperbaikinya, Tom? Ya, kita mulai dengan mengganti grill depan Jeremy. Itu pastinya menyakitkan. Ini sepertinya cocok sekali. Kau sudah kelihatan lebih bagus, Jeremy. Sekarang kita lihat masalah pada mesinnya. Oh ya, kita harus menggantinya. Lihat yang ada di rak itu, Tom. Apa itu bisa dipakai? Jadi, mari keluarkan mesin yang lama dan ganti dengan yang baru. Bagus! Oh, lihat itu, Tom. Retakan kaca belakang Jeremy cukup besar. Ayo kita ganti. Ya, kita gunakan kap penyedot itu untuk melepas kacanya. Siap, Jeremy? 1, 2, 3. Sekarang, waktunya menemukan kaca yang baru. Apa itu cocok, Tom? Oh, baiklah. Yang itu terlalu besar buat Jeremy. Bagaimana kalau yang itu? Sempurna! Keren! Jeremy, kau terlihat sempurna sekarang. Oh, tanda di atap itu terlihat goyah. Apa pendapatmu, Tom? Tom, kau punya tanda yang persis dengan milik Jeremy, iya kan? Bagus, Tom. Jadi yang mana pilihanmu? Apa ini, Tom? Tidak? Bagaimana dengan ini, Tom? Sempurna! Waktunya membuang tanda yang lama. Yang baru terlihat berkilau dan keren. Jeremy terlihat sangat bahagia. Sampai jumpa, Jeremy. Semoga harimu menyenangkan. Kau juga, Tom. Sampai jumpa. Hey Steve, apa yang sedang kamu kerjakan? Apakah kamu merapihkan jalan agar semua temanmu mudah melaluinya? Ini luar biasa. Kerja bagus, Steve. Suara bising apa itu? Apakah itu Amber si ambulans? Lihat apa yang sedang terjadi. Itu Amber. Kelihatannya dia harus menuju rumah sakit secepatnya. Steve sedang bekerja dekat dengan rumah sakit. Aku harap dia tidak dalam jalurnya. Hey Steve,
Amber sedang menuju rumah sakit. Sebaiknya kamu bergeser dari jalan. Ada apa, Steve? Kamu pikir silinder kamu macet? Kamu harus mencobanya lagi. Itu dia, Steve. Coba semampu kamu. Oh tidak. Bisakah kita mencoba sekali lagi? Baik, Steve. Sebaiknya kita memanggil Tom si truk derek ke sini. Tom, hey Tom, ayo cepat. Steve si mobil silinder membutuhkan bantuanmu. Dia ada di luar rumah sakit. Cepat. Oh tidak, Amber sudah sampai di sana. Maaf Amber, Steve tidak bisa berpindah dari jalan. Ada masalah dengan silindernya. Oh kasihan, aku harap Tom bisa segera ke sini. Ayo Tom. Jangan khawatir Steve, Tom sedang dalam perjalanan. Itu dia. Hey Steve, Tom di sini untuk membantu. Jangan khawatir Amber, Tom akan memindahkan Steve dari jalan secepatnya. Sempurna Tom. Sekarang ayo pindahkan Steve dari jalan agar Amber bisa pergi ke rumah sakit. Kerja bagus Tom, kamu menyelamatkan hari ini. Sekarang Amber dapat menuju langsung ke rumah sakit. Dadah Amber, dadah. Sekarang ayo kembali ke bengkel dan memperbaiki silinder itu. Kita sudah ada di sini, Steve. Ada masalah apa, Tom? Kelihatannya silinder Steve telah usang. Apakah kamu punya sebuah silinder tersisa, Tom? Pastikan kamu memilih yang tepat. Kamu benar, Tom. Ini terlalu kecil untuk Steve. Yang satu itu terlihat cocok sekali. Bisakah kita mencobanya? Ide bagus, Tom. Kita harus mengangkat Steve ke atas lantai terlebih dahulu. Apakah kamu pikir silinder baru cocok? Kerja bagus, Tom. Ini ukuran yang sempurna. Apakah menurutmu Steve memerlukan perbaikan lainnya, Tom? Kamu betul, Tom. Ayo, kita mandikan Steve. Itu luar biasa, Tom. Steve terlihat bersih seperti baru.
Ada apa, Tom? Aku paham. Kursi Steve terlihat sudah usang. Apakah kamu punya cadangan? Itu terlihat lebih baik. Ayo kita coba. Kamu harus membuka pintu terlebih dahulu, Tom. Itu cocok. Kerja bagus, Tom. Apakah Steve siap untuk kembali bekerja? Tidak? Kenapa tidak? Jangan khawatir, Steve. Aku yakin itu tak ada yang serius. Apakah kita akan menggosok spion Steve? Ide bagus. Steve akan terlihat bersih seperti baru. Lihat betapa senangnya dia. Kerja bagus, Tom. Dadah, Tom. Dadah, Steve. Terima kasih.